Demat! Var a lavarer, l'er kavout an niver aur e l'erioù tichortoz. Unan eus ar skouerioù mi vrudet eo hini ar pemp kornek. Ar pentagon ma karet. Hag evel just, ar pemp kornek zo un digarezal da glask pemp troad d'ar maout. Tresom un pemp kornek reoliek. Unan e gostez. Tresom un diagonalen, pal ar video eo jedi e irder. Pe hini forspeseur diagonalen. An ol o deus ar memes irder. At kemerom ar pemp kornek. Da genta e rankom jedi talvoud ar c'horn diabarz. Pe kentor talvoud ar pemp korn diabarz. Greom un dro d'ar pemp kornek. Pempaz un zo, a bewech e rankom trei, un tamm ne beutor get ur ar dro. Neuze, ma vodom par pemp korn gwer e kavom ur disk pe gwer neus gret un dro a bez. Talvoud ur c'horn gwer zo par da 330 rannet dre bemp, da lavar oude da ouzek derez a 300. Ouz pennus eo ar c'horn gwer a glas, ober a reont kant pe varugen derez. Kant pe varugen nemet daouzek a 300 zo par da kant eiz. Tizet eo ar pal kenta. Tresom un diagonalen, a sellom ouz an tric'horn a zo a gleiz. Izo skelel eo rak reoliek eo ar pemp kornek. Neuze en deus daougorn kevatal. Sammat kornioù un tric'horn a ra kant pe varugen derez. Gelout a reomp jedi an daougorn melen, a da eul an daougorn roz. Tresom un diagonalen all, izo skelel eo an tric'horn e kreiz, at kavout a reomp ar c'horn roz, entrañ a zeo. Re a draoù a war ar skram bremañ, diverkom ar pezh na vo ket implijet ken. Ouz pennom an irderioù. Unan evidant tutrañ, irder tu ar pemp kornek, hag x evidant daou du all, irder an diagonalennoù ar pezh a glaskomp. Mankout a ra talvoud ur c'horn, met gelout a reomp jedi an eean. Trochom unan eus ar c'hornioù roz e daougorn kevatal hag e romp ar segment beteg an tuenep. Ur visekterez an eus streset. Gelout a reomp jedi ar c'horn a vanke en tric'horn bihan, a gwelout a reomp e ra daouzek derez a 300 ivez. Izo skelel eo an tric'horn, kevatal eo ez aout du bras. Mankout a ra daou irder c'hoaz. Izo skelel eo an tric'horn gant daougorn melen, neuze erelom ouzpennañ irder an tu a vanke. Ha da eul erelom jedi an irder a vanke d'an tric'horn bihan. Eilom a pegom a brastrez a bez, a mirom daou drec'horn hep ken. Envelint dremo deus ar memes kornioù, neuze ken feurel eo o irderioù. Evit pep hini an eo, rannom an irder bras dre an hini bihan, kevatal eo an diogevren, setunig an ur gevatalen, greomp par produe kroaz, diorom, lakaomp an oldermoù a gleiz, hag at kavout a reomp ur gevatalen hag a an avezomp bremañ. An diskoulm pozitivel nemeta eo an niver aor. Irder an diagonalen zo par d'an niver aor. Irder an ol diagonalennoù zo ken, nag a benvidigez en ur pemp kornek. Setu, echu ur video, ha piv a war, marteze, da reforz tu dial an niver aor, et teuim da vezan pinvidik. Kenavo!